Ente, ya. Ini kita berteman ya. Enggak, dengerin aneh. Ini usah dilanjut. Iya, ambo bantu, ambo bantu. Iya, ambo bantu, mau bantu. Ente ridho gak? Ambo ridho, ya, ambo ridho. Muka ente nggak ridho. Muka ambo ridho, Mil. Ridho. Tuh, hah? Cuma kurang jambang saja. Ridho Roma. Tet. Indah lucu ya. Nomor Eneng disimpan pakai nama Neneng. Terketahuan Sopi. Pokoknya nanti abang kasih nama bagus buat Neneng. Iya bang, Eneng kan perempuan. Masa dikasih nama bagus? Bukan itu, Neng. Pokoknya nanti abang pikirin nama yang cantik buat Neng. Itu koper Neng. Iya bang, ini tuh bukan koper. Ini tuh telapeling bag. Udah berkali-kali juga Neng bilangin. Iya itu. Baju Neng udah dimasukin ke situ semua. Ih, nggak semua bang. Kan satu Neng pakai. Oh, iya. Yuk, buruan kita pulang sekarang ya. Hehehe. Pulang. Hehehe. Pulang. Mana si Rustam? Bang Zamil. Bang Zamil. Bang Zamil. Iya, Gop. Bang. Dek. Nabila apa kabar, Bang? Sudah lama kali aku tak lihat dia di pangkalan. Kangen aku, Bang. Selibur dia. Libur rupanya. Ada di rumah. Bang Zamil, aku boleh main ke rumah, Bang? Rumah siapa? Ke rumah Bang Zamil. Ngapain? Main, Bang. Main apaan? Alamak. Lampu hijau lupa ya. Aku mau berbi. Abang Zamil ini. Abangku yang satu ini suka kali menggoda aku. Dek Nabila. Abang cinta sama Dek Nabila. Selangkah lagi aku. Ada apa? Aneh kepikiran terus sama Toyib. Cinta itu namanya. Tidak boleh. Aneh serius. Ambo juga serius, Mil. Dilarang agama itu. Berdosa. Masuk neraka nanti. Sini, aneh kasih tahu ente. Kita kan berteman. Iya. Iya, Mil. Iya. Ya, ini usah menasihati. Kita bantu Toyib. Kita kasih Toyib satu rit sehari ganti-gantian. Anaknya 6, Tam. Ente nggak kasihan? Iya. Iya, kita kasih Toyib satu rit. Sekalian dia bayar setoran kita. Saling tolong menolong kan? Bantu membantu. Cuma nyiksa namanya. Toyibnya indah usah kita pecut. Suruh bayar setoran saja. Sini, aneh kasih tahu ente. Ya, ini kita berteman ya. Enggak, dengerin aneh. Ini usah dilanjut. Iya, ambo bantu, ambo bantu. Iya, ambo bantu, mau bantu. Ente ridho gak? Ambo ridho, ya, ambo ridho. Muka ente nggak ridho. Muka ambo ridho, Mil. Ridho. Tuh, hah? Cuma kurang jambang saja. Ridho Roma. Indah lucu ya, Min? Lucu kalau ikhlas. Iya, ambo ikhlas. Ridho. Ridho Roma. Iya, lucu ya. Ayo. Sabar, sabar. Gue udah sabar. Gara-gara lu nyabar-nyabarin, gue jadi gak sabar. Diki kemana? Ambo belum lihat dari tadi. Kopi, Kang. Nanti dulu. Ambo sedang ngobrol dengan Jamil. Tadi Ambo ngomong apa? Nanya apa? Diki kemana? Ambo nggak ngeliat dari tadi. Oh iya. Diki kemana ya? Ambo tidak lihat dari tadi. Main ente ulang sih. Ya nggak tahu, mungkin ngurusin neneng kali, Tam. Tim, kopi. Iya, Kang. Dua. Jamil yang bayar. Jamil ya. Kang Pep nggak ditawarin, Kang? Kasihan Jamil. Soalnya dia yang bayar. Iya, Kang. Nyesel gue ganti aki. Air mata buaya. Emang buaya ada air matanya, Kang? Ada. Itu buktinya dia menangis. Tam. Ente juga sih, Yip. Nyesel, nyesel. Ente ulangin lagi. Waktu itu kan ente udah ketahuan. Katanya beli ban baru. Yang ente ganti, ban vulkanisir. Ente nyesel, nyesel. Ente ulangin lagi. Untung waktu itu teh Kang Toib nggak dipecat. Dia gak mangko di agiah. Di baliak mangko di balah. Artinya? Kan Ambo sudah pernah kasih tahu. Nggak pernah. Ya sudah, kalau begitu sekarang Ambo kasih tahu. Artinya dipikirkan dulu akibatnya sebelum berbuat. Iya. Beneran gue kapok, Tam. Ente emang ada kapoknya, Yip. Coba dulu gue rajin narik. Sekarang gue punya duit pegangan. Nggak panik kayak sekarang ini. Yep. Penyesalan itu memang selalu di belakang. Kalau di depan? Namanya uang DP. Enak banget kayak begitu. Ganteng. Kopinya, Kang? Sip. Ini, Kang. Kenapa dua? Tadi kan mintanya dua. Him, him. Maksud Ambo, kopi Ambo sama kopi Jamil dua. Bukan dua gelas buat Ambo. Kamu mau Ambo mabok kopi? Mau, Kang? Saya teh belum pernah lihat orang mabuk kopi. Yip. Yip. Ane ame Rustam udah sepakat. Kita bakal bantu ente ngasih satu rit per hari ganti-gantian. Alhamdulillah. Mil, jangan terlalu cepat. Kasih dulu nasihat yang panjang. Capek aneh. Nggak jadi Ambo melihat orang sengsara. Makasih Omil. Tam. Nah, saya.